Tis chareto in cum concoi. Irlandoin ili usis quasau pilketoin, cae havis ancau alia in ludoin cum pilcoi au ostetoin. Jetado de cuboi estis ludo precipe plencrescula, tre populara cae practicata. Pleixa tata ludilo de infaninoi estis pupoi, quiuin oni construis el diversai materialoi. Infanoi, jus veninte en la puverasion, vestigis per virtogo, cae forlasi siain ludiloi. Infaninoi oferis siain al diinoi, nome Venuso au Diana. La lernejoi estis simplai, sufficis chambro cun seggioi cae tabloi. E infanoi ce estis cun siei vax covritai tabuletoi cae ferai au eburai gravuriloi por scribi. La lernejoi trovicis ce la urbo centro, tio estas la forumo. La forumo de Romia urbo estis granda plazo cun portico ce la crucigio de la du cefstratoi, quie trovicis la plimulto de la publicae construasoi. La forumo de Emerita trovicis iom sudorienten, cae havis grandain varm baneioen, el quiui nun tempe restas presca unenio. Estis en ili diversai baneioi de aquoi varma, varmeta, cae malvarma, cae ancau spezzo de sporteio. Tivici baneioi appartenis alla apuda villaggio Alange, cae estis specialai, char ties aquoi estis sanigae, do ancau tiu tempe oni sin banis por resanigi sin je quelcae malsanoi. La forumo existis ancau iugeio, curio, cae templo. En Emerita estis templo je Diana, quancam citie oni neniam cultis tiun diinon, sed la imperiestroin. Ian dioi kiel Mercurio, Esculapio, Proserpina, Mitra, Marte, laula portico de la forumo, la anoi de Emerita promenadis, rigardante belega in giardenoin, ca impresa in statuoin. La trajana arco estis parte de la provincia forumo. Casadis ecte la fondo mem de la urbo. La sceneion de la teatro oni ornamis per statuoi de diinoi Ceres, sia filino Proserpina, dio Plutono, cae imperiestroi en militvestajoi. La duoncircla spazzo estis la orchestro, quie ludis la joro. Cae ien la stupetencaro. Iu pli alta stupo, des mal pli alta la socia classo de la spectintoi. La spectacloi estis tute sen pagai, ambau por patrizio cae por sclavo. Ilin pagis la imperiestro cae la chef iugistoi de la urboi. Iam en Romo oni celebris gravan vencon, ocasis plurtagai festoi cae ludoi. Trajano, post sia venco celatia, donatsis 123 tagoin por ludoi. Pleixatis oni ludoin ce amfiteatro cae circo. Tragedion mal pleiofte oni ludis, sed cefe comedion, cae pleiofte mimicon cae pantomimon.
vojoj distribuis la homojn al la diversaj sektoroj. Jen tiel nomita peristilo, ĝardena zono malantaŭ la scenejo. La construaggio de anfiteatro estas elipso. Ien la sidlocaro por gravuloi. Tiuci en scribaggio rilatas la ocan iaron, kiam oni inauguris la construaggio. Ien la chambroi kie gladiatoroi riposis antaol ekiri la arenon, sed kiwi utilis ancau kie el carcero por sovac bestoi. La cefa spectacloi consistis el gladiator bataloi, besto chasadoi, kai shipo bataloi. La circo estas la plej malbone konservita publika konstruaĵo de Emerita. Jen ideala rekonstruitaĵo de la circo Maximo de Romo. Circoj havis ŝtupetojnkaron similan al tiuj de teatro kaj amfiteatro. Ĉe la centro estis granda spinmuro ornamita per statuoj kaj diversaj monumentoj. En Romo estis eĉ du grandaj egiptaj obeliskoj. Ambaŭ ekstreme troviĝis tiel nomitaj metae. Tio estas kie ĉaroj kaj kvadrigoj turnis sin. La turnoin oni calculis per figuroi de ovoi au delfenoi. Estis parte amoi, qui distinguigis per coloroi blanca, rugia, verda cae blua. Ciu havis sian simpatiantaron, cae oni faris granda invetoin. Ciam Romiano estis tui forpasonta, oni lin meti sur la plancon porque liti last foie el spiru. Poste estis tempo porque liaj familianoj kaj amikoj lin adiaŭu, kaj fine komenciĝis lia entombigo. Nombro de akompanantoj dependis de monpovo de la familio, sed kutime estis muzikistoj, dancistoj kaj ploristinoj krom la familio mem kaj amikoj. Iam ĉe la tombo oni malfermis kaj fermis al la forpasinto la okulojn lastfoje, kis adiaŭis lin kaj komenciĝis la entombigo aŭ bruligo. Se entombigo, oni enterigis la corpon cum posedasiaru. Se bruligo, lian cindron cae posedasiaron, oni enmetis en urnon, metotan ce definitivan locum. La posedasiaron consistigis heimai manjovasui cae aliai asioi cui accompanis la mortinton al alia mondo. Char la voyagion li devontis pagi al laboatisto Caronte, oni al li metis moneron sub la lango. La tombo dependis de mono de la familio. Estis tomboi monumentai, stuparai. Ili havis cutime tombostonon sur quiu trovicis alvoco alla dioi, nomo de la mortinto, lia familia de veno, dauro de lia vivo, cae fina fraso. Tivi quiui ne povis aceti individuan tombon, acetis comuna. Quiu causis che Emerita ne plu estis Romia? La malnova mondo iom post iom malaperis. Paganismo foriris, cae cristianismo venkis. De tre frue estis cristanoi en Emerita. Eulalia estis la unua martiro de Hispanujo. Iom post iom envenis visigotoi, cae tre poste ocasis la islama invado. Sed tio estas alia paĝo de la historio. Ni nun fermas la nian, kiam nia urbo estis la belega cae fama Romia Augusta Emerita, ĉefurbo de Hispanujo, naŭa plej grava urbo de la mondo en la kvara jarcento post Kristo, via urbo.